Neli Bini Seven along arni kangsam birta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Chomna Langteng Thepi along kejui kelang adim mate irrigation sadolong keding along KAAC EM Madhuram Lekthe arideng pen longri kesompon. Lakha 11 Langpher MAC constituency Chomna Langteng Thepi mate irrigation sadolong keding along kejui kelang adim KAAC EM Madhuram Lekthe arideng pen longri kesompon. Pini Matijong achiklo niphai 2 arni KASA Langpher aro atum ahin pen chepatirpi ponsi Chomna Langteng Thepi mate irrigation sadolong keding along kejui kelang adim mesen nangji pu matha ponsi local MAC mate KAAC EM Madhuram Lekthe aphan longri pasompon. Lapen kevangji arni ke KASA atum ahin pensi Chomna Langteng Thepi mate irrigation sadolong keding along kejui kelang adim ke alangli ahin pensi lang charidun pu KASA maiphu Rowel Milik, chunbang George Ingti lapen KASA along keklem abangphu abangphi atum sitame cherap chetodun. News Desk Report, B News 7. Oh, hala order di, allotment ladak permission di, laso lo nangji pulo. Lasi ne tourism pen ne order paulaipo, council pen paulaidetpo. Lasi matha nangnelo. Klem non, non nanglitum a-strategy abang kopilo, labang nanglitum chingvailo. Pini la along esom tok amat, penap ingsamri pu chokche. Aphurui ta chinei akai bong longledet nang. Longledet nang. Oh, laso along ma piran che face nangpo lapen hedi itum ingsamjin pensi jat ta klem nang. Menmen abang ke itum pupu ekdom la itum amuk along le lason kali. Ining aklong pen hedi, ining arlo chibithip ni. Non lahai akam klem ta nangthek dunde ke jok ta. Ta neke already process olo lahai. Oh, non itum theklong bomlo. KCS along le panlok ta chiri krep pon ne allotment pi-etlo. VDC along le ta ne chiri si pi-etlo. Hala dak ta kono ne chebohong. Ne si chinilo lata. অলপ ৰখিব। মই youth হঁতৰ অলপ meeting চলি আছে। Hala dak abang ke itum aphan lasi nai pulo latum abang, arnam chorlong atum abang ke. Dak an itum ke Durga Puja do, Diwali Puja do, Lokhi Puja, ai ki kobo Ganesh Puja hai do. Si nangtum ke ladak abang jongsi. Lapen pini mei along nangchetongdunthu Greater Bokolia Volongkom Aji Press Club senior most reporter akehai Rajesh Ronghang, lapen nelitum along alohi nangchetongdunji aphan invite lo sitame alangtum kaprek akam kedokok, asai angdeng kedokok ajoine nelitum along chetongdun apor avedet. Alanglitum sitame kejine kaike ta dopo kejine kaike. Lapen pini nelitum along Manoj Chauhan তো ভাবি আছে, এইটো কাৰণে উৎপাত লাগিছে। Choro parlo, nanglitum aphan. Dak KATSSA, Karbi Anglong Territorial Social Security Association, dak Langpher aro atum kepatirpi pon isi thetan ladak Jumna Sarpo mate la Jumna Bridge ado isi kejui kelang adim mate tourist spot lo mate picnic spot labangso kepa development ponji pu kematha pon alanglitum aphan kechengsi neli ning aklong pen kachoro pajirlo. Kedai ilitum Langpher ke langdam-etlo pulo tangte kejui ning arong achipi lapuson adim avelang. Oh, nane langsun tang ho, pini lapuson ave. Sino ladak ilitum la Jumna Bridge mate la Jumna Sarpo laso adim along masapso itum picnic spot bonai me. Lasi alanglitum laso picnic spot along kepalangmeji aphan alanglitum ta kengkam nangchijorlo, si choro parlo. Lasi neli ahin pen sitame ladak pachingthur ponji aphan abang ke an bor-idunpo lapen cherapdunpo. Lapen ya Karbi Anglong Autonomous Council along Tourism EM atum kachinghon Ritesh Enghi sir aphan sitame neli choningri dampo. Alangli jehetu Tourism EM ahisap pen mo next 2025 halaso financial year along ladak tame masapso tangka kepadeng ponji aphan neli kachoningri pon pado ponpo. Lapen ke prapjin pen non ningkan kimi ta nangkelelo, kadokave kejui apor nangkelelo apotsi ladak neli ahin pen la MAC Development Fund ahin pen penap amatsi neli engineer aphan instruction pilo, ladak survey pakuripo, lapen ke estimate hai kadokave bonaipo, moning pen abangke, moning jitu 2025-26 jitu laso budget along abang neli duri ponpo. Seta akam abangke non pen epaut ponji aphan neli contractor, mesen a-contractor aphan thikpo, paklem ponpo. Lasi mepiklo ilitum emethang alongle, emethang ahemphu, penang apotsi lahai tame itum cheraikom nangpo. Ladak isi step mepiklo kedeng pon. Athe ladak ilitum le chelana ne pulo tangte anut kaprek dengke malo nangkelana pipo. Bepar aphansi bang nangdoji. Ilitum ke kalilo. Ladaksi mumu ta doji. Oh, kai thomkep ta ladaksi ilitum ke doji. Oh, itum ke belek alongri ke avelo. Lasi lahenlo emethang alongri lo. Mo emen abang pharo seta daksi do nangji adim bina apotsi. Lake ilitum henlo, labangso alongle ahemphu ta. Si ilitum kepamat thuji aphan abang lake mepik alam. Epi longri aphan kepamat alam ateng lake. Lasi alanglitum aphan suri suri kachoro pajir-iklo. Lapuson mesen alanglitum kematha pon thek apot alanglitum aphan tong ni tong pen neli ahin pen choropiklo. Lapen neli dotik alanglitum aphan cherapdunji. Neli lahenlo. Lasi thanami alam do-elo. Bo alanglitum committee atum do, alanglitum laso motto kopima lahai mukha sitame nanglitum arju ponlo. Si neli ahin pen abang ke la-an avelo. Mate alanglitum lapuson step kedeng along abang ke neli kaiketa dopo. Sir, ta tangte non la Chhath Puja aphan la permanent a-pillar mate worship athai mate kardom kardi adim non la kedokok laso aphuthak puitha mane tharliji ma tharlele ma pu pen same. Unauthorized lake. Nelitum aphan thang permission nangkang ke. Apor lo pulo tangte NOC lake ta komat tong pilo ne, sir? NOC pipe. Neli along ta lo nanglele. Town committee ta tena arjuji, town committee along ta lele. Methang Salajong alangtum si keche-ot ta hai. Lasi mo nelitum klem nangkokpo. Lahai abang ke. The without permission ke klemlo mati. Lasi lahai sitame alanglitum, nelitum chingvaipo. Latum pa arjuje thangthe pen klem tavre abang chok ke ji. Lahai abang. Lasi non ke nelitum ahemphu pekpo ke ta kelang charipo. Tangte la ketharli asai abang mate mentu pensi dengponpo, sir? Lake neli non ma nangthan dak thelang. The lake ne decision pi-un-e. Itum authority do. Itum kachinghon-ai Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir do. CEM sir atum pen chingki chingvaipo. Lapen ke ladak committee ta do. Laso ke ketharli lo jatlo la eviction laso committee ta do pusi. La committee atum pensi chingvai nangkokpo. Itum CEM sir atum chingvai vek nangkok. Lapen CEM sir ke ningje vek. Aron re pen kedo atum aphan abang ke itum tharli nangji pu abang ke ningje vek. Ako klem ta klembomlo. Lapen ladak la, ako neli ta ning hang do laso abang ke. Dak la Jamuna Bridge along, mate non la irrigation a-bridge along le, sir. Mate hala PSRP a-color abang kihi athaksi ako akaprek a-color kihi aphuthak nangli pilo puji ke, sir? Laso alam neli knowledge dolo. Alanglitum chinine amatsi hidet. Halaso Chhath Puja pu amatsi hidet pusi alanglitum nangchethan. Pini pulo, lason keklem ke tani arjunoi ponlo. Athe ladak PSRP lake itum khei pesi arong a-color si kihi pina ponsi. Itum chebonai pithu dano pusi neli pulo he. Lasi chebonai thupo pusi nangtum pu. Che-ot thupo pusi pu. Sir, municipal election abang mentu manam? Labang chinine lang. Khobor long dapprangpo. Oh, der delo. Kadokave media person, pini dak Chomna Sarpo Langtengthepi along-e kesung, picnic spot along-e kesung along nangtum nangchetongdun apot, aphrangsi ning aklong pen choro parlo. Lahenlo, ilitum langdam-e, non Bokoli angkangpi, mate Langpher angkang abangke kejui kelang adim pu abangke ilitum ke langsun tong-o, pine mane kelang meme athai ke kaprek ke avelo. Pulotangte asapso mane picnic spot ason kechelon muchot adim pulotangte ilitum non mat ke ladak Bokoli Jamuna Bridge a-area along henlo. Ilitum phurkimo alam asapso langdamlo pulotangte laso area kethe kom se kom ta 360 plus bighas bak do tha alongle area abang. Sitame non abangke hoitu influx nangji, nangkebat ere ajok abangke ilitum check and balance do nangji pu lasi kematha nelitum ta dolo. Je non abangke ilitum hala kejui athai ta kedure lapen te ilitum alongle ta nangchekong. Jo laso hisap abang si theklo, si nelitum Karsalangphai Constituency Committee ahin pen patir pi ponsi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council dak EM sir Madhuram Lekthe aphan sitame chingvai chingsai pen laso mesen picnic spot selam nang athip EM ponsi pini abang nelitum dak Jomuna Bridge along kadokave nelitum asong pen chenglok nelitum media person ta dolo lapen nelitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai sitame nangchetong pen pini along episode abangke pangcheng pon longlo. Lasi non kevangji arni sitame nelitum arjap thip pen laso adim abang kepamat thuji recreation abang nelitum pangcheng pon ikpo, non penap penap masi nelitum jitu keklem nangji kedam nangji asai do-an sitame nelitum penap penap masi klem phitpo. Lapen non hejong ilitum kachinghon EM Madhuram Lekthe akehai sitame nangchechak tekanglo, je penap masi alangli engineer nangtoi pen jitu keklem nangji asai do-an mo sitame alangli klem pon pangcheng ponpo pusi nelitum aphan tame lamchak nangpitike. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme kurvangthu, kardom.